pau, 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 pau. Täna sõidame üksutega Tallinnast Pärnusse, ei midagi erilist. Kui sa mõtled, mis me tegema hakkame, siis me sõidame Veteran Shermaniga loodetavasti täna Tallinnast Pärnusse 10. november. 8 tundi umbes on valget aega. Tempoks on praegu pandud liigi 27 kilsa tundis, mida saab Shermanil seada nii-öelda siis fikseeritud kiiruseks. Üle sellega ei lähe. See võiks olla võibolla selline peaaegu optimaalne ka, millega saab võimalikult pikalt sõita. Kuna ei ole väga soe, siis akkuteenust ei ole nii suure mahutavusega kui muidu, aga loodan, et peab vastu. Me lähme mitte mööda Pärnu maanteed, vaid siit Pärnu maante kõrvalt paralleelselt Viljandi maante alguses, siis alustame läpselt linna piiri pealt, vaatame, kas saame piirist piirini. Linnas sees sõitu praegu tegema ei hakka. Väljas on umbes 8 graadi, aku on täis, ehk siis näitab 99,7 volti. Tühjaks saab on 76 volti, nii et vaatame, kuidas see areneb. Rehv on pigem tühi, pärast et täpselt, mis see rõhk on, aga näeme seal. Ja võitsa vastu. Paneme selle paremini. No, tund aega on umbes sõidetud, võiks vist öelda. 24-25 kiltsa. Ja siia maani veel kõik hästi. Ääväh! Rapla näitas praegu 5 kiltsa, see oli päris hea selline motivatsiooni boost. Ma aga katsin politsei kinni, aga sellest räägime täpsemalt juba pärast. Vaatavalt jalad ära ei väsi, see on selline timmimine natuke mängima. Vahepeal oli meil see mingisugune Hagudi küla või linn, seal oli väga hea, sest seal sai sõita kergliklust veel kõrval ja siis nii-öelda natuke vingerdada ja lollistada ja see nagu natuke teeb piha rohkem lahti. See on nagu vajalik, aga muidu ütleks üllatavalt hästi, ma olen praegu positiivne ja äkki saame hakkama. Pärnusse. Ja praegu siit jah.
vaatame, kas saame kiiret süüa ja siis tõmbame edasi, sest päike läheb muidu looja. Hea, lihtne. Kartuli püree, kotlet, ananas juustuga, tomatisalat, bueno. Nii, oleme jõudnud Järvakandisse. Läbitud on 80 kilometrit, minna veel 60 kilometrit. Alustasime täna 8.08, hakkasime sõitma täpselt Tallinnas, siis Sildi järjest, Viljandi maantee järjest. Praegu on kell 12.21, nüüd ma arvan, me üks 20 minti tegelikult sõime, ehk siis esimest 80 kiltsa läks meil kokku umbes 4 tundi ja seal vahepeal oli ka paar väikest pausi, üks politsei kohtumine ja sõnaga sellist korraks hingamist ja rattavat maha tulekut. Mis vahepeal juhtus? Vahepeal juhtus see, et politsei pidas meid kinni. Algus sõitis mööda, mõtlesime, et sõitsid mööda. Ja siis 200 meetri pärast jäid muidugi seisma, tulid välja, vaatasid kõrvale. Ja siis ütlesid, et küsisid, et kuhu minek ja mis teete? Mõtlesime, et sõidame siin selle masinaga Tallinna piirist Pärnu piirin ja katsetame, kas veame välja ja kuidas veab ja mis seab. Aha, et peaksite vist pigem väike vasakul teeservas sõitma, et on kergliikur ja muu sõnane. Mõtlesin, jah. Aga siis politsei ise ütles selle, et aga no jah, teil on see turva auto taga, et see nii vist on ikkagi nagu praktilisem. Mõtlesin, no nii me mõtlesime ise ka, jah. Okei, aga siis mõnusat sõitu ja näeme siis Pärnus. Mõtlesin, et head päevaga teile, ja, nii et väga tore kohtumine. Ma tunnen selles mõttes lahe, et me oleme läbinud 20 kiltsa, ma oleks arvanud juba, et kuskil 40 kiltsa ma olen suhteliselt omadega läbi millegi pärast, et jalad on küll grammike väsinud, aga kindlasti mitte nii väsinud, kui ma oleks arvanud, et praegu tundub suht realistlik, et ma jõuan sõita Pärnusse välja seistes, mitte istudes. See oleks juba väga tore esimene võit, noh üldse, et me kohal jõuame, oleks tore võit. Ja ma olen nagu positiivselt üllatunud, et see ei olegi nii hull olnud praegu, kui ma oleks arvanud. 25-ga sõita ikkagi. Lahe. Pärnu! Linnani on 29 kilometrit. Uup. Ehk siis mõtlesime, et tõstame tippkiirust natuke, paneme ta kuskil 30 juurde, kuna linnani on 29 kilometrit ja akku voldid näitavad 85,4, ehk siis ütleme 8 volti peaks veel alles olema, et ma eeldan, et kui ma natuke kiirust tõstan, siis see kõik veel tegelikult toimib ilusti hästi, sest 25-ga on lõpuks peale 100 kilometrit juba päris aeglane sõita. Aga vaatame, mis siis täpsemalt saama hakkab. Mul suri väike varvas ära täiesti, ma ei tea miks. Lihtne, Tallinn-Pärnu, 140 kiltsa, ma ei tea mitu tundi, igatas kohal ma olen. Akku on 78,6 volti, üks paar, lõpus hakkas kiksutama, et 30-ga sõitmine võis saada saatuslikuks, aga seekord mitte, õnneks ikkagi. Tunne on, ütlen, ma ei oleks arvanud, et ma tulen nii inimesena siit välja, et väga hästi tunnen.
No nii, Tallinn-Pärnu. See on reaalsus. Mida me siis sellest nii-öelda sõidust õppisime? Esiteks oli kindlasti üllatuseks see, et püsti seistes võib sõita rahulikult 140 km. Ma arvan, et isegi tegelikult võiks sõita veel võibolla vähemalt 60 km. Et selline Tallinn-Tartu oleks järgmine katse jänes. Enne kui me sellel sõidule tulime, siis kolleegide ja teiste tuttavatega rääkides tekis tunne nii-öelda rohkem kogenenud sõitjate pealt, et see saab olla väga raske, väga külm ja nii-öelda kordades hullem, kui ma eeldasin. Täna oli 8 graadi, mitte väga soe, sõites on ikkagi tuul vastu, tuul on külmem üldiselt kui kohapeal seistes. Aga minu jaoks oli see sõit kuidagi hoopiski kordades lihtsam. Kas see oli siis sellepärast, et ma olin valmistunud palju hullemaks või oli see lihtsalt mingisuguse muu juhuse sattumuse pärast? Igatahes see on üldse nii hull, kui ma arvasin. Ehk siis sellest võiks ka nagu lähtuvalt mõelda, et kui tõesti sellised masinad suudavad juba läbida nii suuri distantse, siis miks mitte reaalselt võttagi nii-öelda versiooniks see, et sa sõidadki tund või pooltest tundi sellega kiirusel 30-40 km tunnis mööda kuskil kergeliiklus teed, kas Tallinnast välja Keilasse koju või Sakku või kuhugi sellisesse või isegi kaugemale. Et see on nagu täiesti reaalne ja asjad arenevad edasi kogu aeg, siis ma arvan, et see võib olla tässä selline üleüldine tulevik ka, kuhu inimesed mingil hetkel jõuavad. Ja üks huvitav asi veel, mis ma aastasin, oli suhteliselt sõidu algus. Esimesed 15 km oli, ma arvan, ära sõitli 20 km umbes. Ja mu jalad või tallad ja siis just parema jala säär oli juba suhteliselt nii-öelda kanged või ma tundsin, et seal tehakse nii-öelda lihastab üleliigselt tööd. Ja kuskilt mulle meenus, keegi oli rääkinud, kuskilt ma olin lugenud, et jalad panna nii-öelda pedaalidele ette poole. Et kui mul olid alguses pigem siin täpselt nii-öelda keskel, mis nagu linnasõidul mind ei ole kunagi häirinud, siis ma panin nad pigem nii, et varvas on ikkagi kolm erand üle, et mul kand on pigem siin platformi nii-öelda tagumise äärega tasa. Ja sellel tulemusel siis nagu juhtus see, et kuna mul olid enne kannad üle, siis nüüd olid kannad platformi peal ja raskus, mis oli siis kohe nii-öelda automaatselt masina ettepoole viidud, siis tekitas, hoidis seda nii-öelda tempot ja samas, kuna kand toetas, siis kand ei väsinud ära, ehk siis mul ükski lihas nagu ei teinud üleliigselt mõtetult tööd. Ehk siis, kuidas meie väike ilus katsek kokku võtta, võiks väga lihtsalt võtta selle kokku, ehk et Tallinn-Pärnu on täiesti reaalsus, näiteks veteran Shermaniga, lihtsalt. Kas te soovite või soovi, see on juba iga ühe enda otsustada.